İnneke entel alimul hakim. Kitaba me Şerhul Miyesser fil Mekulatil Eşer kitaba Abdülkerim Müderris e. Belê. Em me berê gotibû em müstedillîne seyda bi jolê va eleqa wî heye ne wisa? Yani me gotibû ve fi suretil cüz'iyatil maddiyeti xilafun fezehebe cem'un ila irtimasiha fil nefsi eyda limtina'l idraki bidun irtimasi fil müdriki illa enne irtimasa fiha yetesebbebu an irtimasiha fil havasi. Mesela iza absarta şeyen edrektehu bi irtimasi suretihi fil ayni bizzat ve fil nefsi bi vasıtatiha. Ve zehebe cem'un Allah alem bi var إلى ارتماسها في الحواس فقط لامتناع ارتماس الماديات في النفس المجرد وهم الذين قالوا بالحواس الباطنة. إذا شما وانا دبين وانا كدبين يعني ev cüz'iyat irtimas avan de nefsa mücerrede de çey nabe. Müstedilline. Haleke ve wanji müstedilline. Ne olsa zaman? وذهب جمع إلى ارتسامها في الحواس فقط لامتناع ارتسام الماضيات في نفس المجردة وهم الذين قالوا بالحواس الباطنة. تمام. على كون وانجي مستدلين دليل قواطن بأن نحكم بأن الملموس هو هذا اللون. هذا الملون. هذا الملون. اه. ام وي بقول مشتكن ام دستي خود ام وي او دكن اوی تشتێک و ڕەنگ ژێرا هەیە. يعني ڕەنگی ڕەش. یا ڕەشە یا سوورەیە مثلا. والحاكم تشتێک و حکم دەکە لەسەرێ قوای ئەوی یا ڕەنگی وی ڕەشە یا ڕەنگی وی ئەوایە ئەو حاكم والحاكم حضور يجب حضور الطرفين عنده. حضور يجب حاكم أوكو يجب حضور الطرفين عنده. حاكم لازم اكو حاضر بونا هر دو طرف اجي لبالي شيء ببه. يعني هم ابا لمسي هم ابا رنگ لبالي شيء ببه كو حكم بك جب وين رنگي. وجمجي كوكي نسام بواسطة حواسا شفت تيدا ناي تصور. بله بله. وامجي کو مثلا تبي ولا اذيا نرمك زركه يقرأ نرمك بتزاني زرك يسا تبي تعب زاني. اذيا نكا اذي ارتسامها نكا كدا تشد يعني هريكي اي اي حافظه دا مجبور تبي شيء اذيا دمن نجنسيه اذيا قالت تشتكي دنها بكو هديا توبك يعني هم رنگي هم اوكي لمسه توبك. بله. ولا شيء حالكم ولا شيء من الحواس الظاهرة. ولا شيء بجد ولا شيء قابلا. ولا شيء لام جنسية. قابلا قابلا ولا شيء من الحواس قابلا وتبقى خبري. ولا شيء من الحواس الظاهرة قابلا. ليه؟ تمام لحضور ما فيه حضور ما فيه. ولا شيء من الحواس الظاهرة حال كونك تشتكي من حواس الظاهرة نينك قابلا وقبول بك لحضوره ما فيه. يعني مثلا شعب وان تشتا خدا قيد ناكن نكرد خدا بقرا ملك. يعني شعب رنگه بك لمسه ناكن ناكن ملك. اگر بدن لمسه بك لونه ناكن. إذا هم لمس وهم لون لازم كريا تجيكي مادة كده ده. وهم ده ويمتنع حالك ويمتنع ارتماس ما في النفس وارتماس ارتسامه ما في النفس. أه؟ ارتسامه ما في النفس. أه؟ ويمتنع ممتنع ارتماسهما ارتماس الملموس ارتسامهما ارتماسين ارتسامهما ارتساما يعني فوتراف كشاندنا وان يعني او فوتراف قرتنا وان ابا لمسه يعني هم لوني وهم جي لمسه. ده نفسه ده ابيا ممتنع شما لتجردها تشكي النفس مجرد النفس تشتكي. Suyut, sumut, suyut e. Ne li ber çava ye tiştekî wisa yanî ew nîne. Ê van fotraf kişandina van van fotrafa jî tiştekî ne yanî tiştekî ne mucered in û nefs mucered e. Çawa ne mucered di muceredê de ew were qeydkirin, were irtisamkirin dibin viya mutene. Ew wisa dibe. Belê. Ê fel cem'u fel mucme fel cem'u ye fel mucme'u. Ne wisa? Fel mucmi'u. Fel mucmi'u ew tiştek wan her ya top dike di xwe de huwel hussul muştereku. Ne wisa? Huwel hussul muştereku. Ev hussa muşterek e. Hussa muşterek e ku wan teva gahandiye hev. Yani ê ku lewnê û ew kê lemsê her ya cem dike ne nefse hissa muşterek e. Hissa muşterek jî nefsê tiştekî ayrî ye. Tiştekî ayrî ye û ji hewasa jî ayrî ye. Ji xwe a navê wê ew e ku hewasê batîne. Em ê bijin. Hissa me ya muşterek çi ye? Ellezî huwe ewwelul hewasil batînetî. Hewasê batîne îlk ewelî wî çi ye? Ev hissa muşterek e. Ellezî ew awe ku ye yecme'ul me'lûmatî beynel hewasil zahîretî wel batînetî. Eva ku top dike melûmata top dike di navbeyna hewasê zahîre û ê batîne de. Yanî ev hisa mişterek a. Hisa mişterek radibe top dike melûmata di navbeyna hewasê zahîre ku em bêjin mesela van hewasê zahîre van dest û çav û em bêjin dev û van hewasê zahîre û wel hewasil batîne hewasê batîne ji ku hisa mişterek e. Belê. Lê sade hebe mücme el hisl müşterek ya ê ku cem'a hem irtisama di nefsê de û rengê wî filanê wî tev wisa digîne hevdu ev mişme ev ya hisê müşterekê ye. Ev hisê müşterekê jî ewelê ewanê ku melûmata Di navbeyna hewasê zahîre û hewasê batîne wan top dike digîne hevdu, birincîsî hesê mişterek ji wan pênca ê ewil e. Welewlaha lemma kane îza ehsesna bilewnil eserî îbsaren hekemna biennehu hulû. Şimdi welewla ha eger ji vê hesab müştereke nebe. Yani ev hasa ku zahir û batina digîne hevdû ne ji wê be, em nikarin lema kane îza ehsesna bi lewnil eser em wexta ku em rengê hingir bibînin îbsaren bi çava dibînin Em ê nikaribin hukm bikin tu şêrîn î. Belê belê ez ez îzna te pê re dam ku cihê te demam tê xêra xwe ji ma bijî. Welewlaha eger ne ji vê ne ji vê hewasê batîne be ne ji hewasê batîne be lema kane îza ehsesna bilewnil eselî îbsaren ne wisa hekemna welewlaha lema kane hekemna eger ne ji wê biya em ê nebûna wextê me his bikira Rengê hingir bi dîtinê, me rengê wî bi dîtinê, me yê nikaribiya hekemna bî ennehu hulwun, me yê nikaribiya bigota ev ya çi ye, ev ya şêrîn e. Yanî bi vê bi vê hisa batinî ye, bi vê hewasê batinî ye ku em hîs dikin, em dizanin ku hingir şêrîn e. We în lem nehusse fil weqtî helawetehu, her çendî em wê çaxê Teama wî yanî bi devê xwe yanî ku em bêjin Yani wexta dîtinê da dîtinê da helaweta yem his nakin. Erê yanî bi dîtinê Ama em dizanin şêrîn. Bi dîtinê tenê bi dîtinê tenê yanî bi hewasê zahîre em fehm nakin ku şêrîn e. Ew şêraniya ku em fehm dikin ji dîtina hingir ne ji dît bi dîtinê ye me fehm kiriye belkî bi wê hewasê batînê. Ku hisa muşterek e. Yanî ew hisê muşterekê ku nabeyna hasê batîne hewasê zahîre de ew yê çi dike toplantiyê dike micmeyê wan e an bi wî fam dike. Belê wilo. We zalike li em ya jî li ennel quwwete wahidetun. Quwwe yek e we ijtemaet fîha ma îza eddahu hissanê. Û top dibe tê de ma îza eddahu wextê ku bi cî tîne di his de top dibe. Min helawetin we lewnîn. Yanî micme ew e ji xwe. Yanî hem şîranî te top de hem rengî wî te top de fî şeyin wahidin ku hingiv e. Ê felemma werede eleyhî felemma werede eleyhî ihdahuma wextê ku yek ji wan waridî serê dibe kane sanî wurudehu me'ehu ev ê dî ji pê re tê. Yanî wextê ku helawet were yanî ya reng were hemen helawet jî pê re tê. Ku tê tê ser ser vî vî şeyî yanî ha. Wextê hisekî tê hisa di diya jî pê re ye yanî ha. Her du his bi hev re li wê derê ku top dibin her du indî çawa dikin dişînin vê hisa mişterek. Ew wisa jê fehm dikin. Yanî di vir de ji hewasê zahîredin xarîcen de hewaskî batîne, hasekî batîne da îsbatkirinê. Ew hasa batîne navê wê micmue, hisê mişterek e. Di nabeyna hewasê zahîre û hewasê batîne de çi çêdike? Îrtîbatê çê. Em dewam dikin. Wela budde li hifzi suweril mahsuseti el mujtemi'ati fihi min mahellin axer. Keçike di vir de piştî ku ev ya gotin bi teqîbata bi faya teqîbî banîna, piştî ku wan me hewasê el-hisn muşterek micme'ê me qebûl kir, indî fela bide bi gota li hifzi suweril mahsuseti mujtemi'ati fihi min mahellin axer. Fê gote daha xweş bû, fê negote bû ew ê gote neyse. Wela bide yanî piştî ku temam evan bi wasîta his bi wasita van hewasê zahîre diçe hewasê batîne. Ê ku diçe hewasê batîne ew hewasê batîne yanî ji qeydkirinê re van fotrafa van fotrafa ji qeydkirinê re ne musaîd in. Îja ew ê ciyekî bibîne yanî depolama ku dibêjin ya depolama qeydekî ka evê evê qeydê diçe ku. Yanî hate nefsê îja di nefsê de diçe ku der qeyd dibe. A wê navê wê qeydê wî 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 wê dosya yanî te bila teşbîh weka telefonê weka ew kê wan dibêje ya dosya ku diçe ku derê qeyd dibe. Evan fotrafa diçin ku derê qeyd bin ê navê wê dibêje ana a. Wela budde li hifzi suweril mahsuseti mujtemaati fihi min mahellin axere. Mujtemiati fihi. Mujtemiati fihi min mahellin axere. Lazim e ji qeydkirina van fotrafê mehsuse ku wan ber çavan e, wan fotrafa yanî ev ev digire, digire mesela van hewasa wan qey wan digirin ji ji mehsusa radikin. El mujtemiati fihi evê ku top dibin divê Mesela hewasê batîne da a lazim e jê ra jî mîn mehellîn axere cîkî dijî hebe. Cîkî dijî hebe ku were qeydkirin ji qeydê hîfza wan ra. Çima? Lienne quwwetel hîfzî wel beqayî xeyru quwwetil qebûlî wel îdrakî we huwel xiyar. Çimkî quwweta qeydê, quwweta qeydê o ku ew ê qalê jê bimîne di wê der da, eva ku qebûl dike ayrî ye. A ku qebûl dike û îdrak dike ew quwa batîne ye. A ku ewil distîne didin destê hev a. Yanî her kes her yekî goreva wî weka li ber qapîkî ye, li ber derîkî ye ez zona. Lê hissê miştereke di nabeyna hewasê batîne û hewasê zahîre de îrtîbatê çêdike, ewana digihîne hevdu. Piştî ku wan gihande hevdu, lazim e ku evan hîza van siwerê ku di Hisa miştereke de top bûne. Cîkî din hebe, çima? Çimkî quweta hîfz û beqayê ne quweta qebûlkirinê ye û îdrakê ye. Piştî ku ne ew e, ew ciyê hîfzê tiştekî din e, ê gere ew ciyê hîfzê jî hebe. Ayca wehwe ciyê hîfzê el-xiyar. Tamam. Ez olan yanî ewil ewil hewasê zahîre wan fotrafa dikişînin. Fotrafa dikişînin. Ku fotrafa dikişînin Dişînin hewasê batîne. Ku dişîne hewasê Çe hewasê micme'ê, çe micme'ê ku hewasê el-hisa muştereke ye. Hewasê hewasê zahî batîne. Muştereke. Micme'ê muşterek. A ku çe micme'ê muşterek wan ew wan qebûl dikin û îdrak dikin. Ku wan îdrak kirin ew îja teslîmî ew teslîmî xeyalê Ji bo ku tê de bê muhafizekirinê, bê mayînê lazim e xiyal. Tamam. Ew jî navê wê xiyal e. Belê. Wehuwe l-qism s-sanî min l-hewas l-batîne. Dî ew qismê di diya ye îja. Qismê ewel me got el-micme'u. Mecmu'ul Hewas. El-Mecmu'u el-Hissul Müşterek me got. Îca ev ya merhelekî jê wê da ya. Min el-Hewas el-Batineti fe innel hissel müştereke. Hissa müşterek tuqrinu bihi pê re beramberiyê dike ha quwweten quwwet olarak ama tehfizu ma tueddîhi el-hewasu ileyhi a îca qeyd dike qeyd dike viya a ma tueddîhi el-hewasu ileyhi ew tiştê ku hewas wan tişta digîninêkê îca ew radibe qeyd dike min suweril mehsusatî ji suwerê van sûreyê mehsusata ku dibin teslîm dikinêkê teslîmî xeyalê dikin ew jî quwetekî ayrî ye ew jî radibe van fotrafê hanê van suwerê mehsusata radibe Yanî îsbata ku xiyal hewasê batîne ê didiye ye ku di navbeyna hewasê batîneyê ewil ku el-mecmûe û hissul muşterek e û di navbeyna ê dudiya ku xiyal e di navbeyna van de îştîrakekî îlgîlîsîkî heye ku ji yekî here bi bal yekî va got belê. Fe innel hissel muştereke teqterînu bihî quwetun tehfîzu ma tueddîhî el-hewasu îleyhî. Tiştê ku hewas bigihîjinê kê pê re quweta muhafizê pê re heye. A bi eva şokê ve mecmu'ê re. We muhafizê heye. Ew jî min suweril mehsusat. Heta îza gabet anil hisî. Heta îza gabet anil hisî beqiyet fîhî. Wextê ku mesela îza gabet anil hisî ji vê hissa muşterek wextê ku herin mesela van fotrafa Van fotrafa ji mehsûsata, van suwara ji mehsûsata girt. Girt û teslîmî hissa muşterek kir. Ê teslîmî hissa muşterek kir wextê ku ji hissa muşterek harin, harin jî îja ew diçin ku diçin qeyd dibin, qalîcî dimînin di wê xeyalê de. Beqiyet fîhî di wê xeyalê de dimînin, naçin. Naçin. Yanê ew quweta, quweta hissa muşterek tune ji qalîcîtiya wan, beqaa wan re. Ama ji. Ji girtina wan û ji îdraka wan re heye. A ew jî reve teslîmî xeyalê dike. Sebren tiştiya wiha ye. Yanî di hewasê mehsûsê ew di hisê muşterek de muşterek e çimkî. Îştîraka wî di navbeyna zahir û batinê de ye. Yanî ku bê zahirê be îdrak tune û ku bê batinê be hîfz tune. Ya ku ev her diya digihêne hevdu ê anî dem tê ti qederkî şûna tê ya tişkî di bînê tê tişkî di düşünce bî ji bo ku ev ya di qehfê te de bimîne lazim e ku here cîkî din navê wî cî xiyal e. Tamam tamam. Evet. Heta îza gabet anil hissi beqiyet fîhî di xeyalê de dimîne ba'de geybetiha piştî geybeta van sûwerê mehsûsa de. Belê. Ve haza yusemma el xiyalu. Ev ê navê xiyal e. Wel musewwiretu û navê musewwire ye jî. Ha. Ve udwuhuma ew e'dayê vê xeyalê û evê evê xeyal û musewwirê muqeddimud dimagî. Ne wisa? Yaxud mesela ew udwuhuma dibe ku raci'ê bal hîfza muştereke û raci'ê bal xeyalê va be. Ve udwuhuma وهذا يسمى الخيال والمصورة والمصورة وعضوهما أول راجع بالخيال والمصورة بعد. عضو خيال ومصورة مقدم مقدم الدماغ مقدم الدماغ. Yani ew beyin pêşiya beyin pêşiya beyin organê ku van xiyala û van fotrafa di xwe de qeyd dike ew wê derê ye. Belê. Em ew wisa dibêje yanî bara em tiştê wan nizanin. Ez zanim em em her tiştê bi çavê şibhê lê nanêrin tiştê ku em dixwînin em qebûl dikin ew e. Lê Tehlîlên me yê tibbî nînin. Belê belê tamam. Ve kezalike şima wê şima wê fizîkî jî tune ne. Şima wê yanlış bibêjin. Ew dibêjin em jî Min got şima gorî gor ne qebûl dikin. Şima wê yanlış bibêjin yanî çi gerek dike. Ve Belê zona. Ve kezalike labudde li irtisamil meanil cüz'iyetil xeyril mahsuseti el mutealliqati bil mahsusati ew jî min mehellî. E mesela me hetaniya me hetaniya suwerê mehsûsata radibû bi wasîta bi wasîta hewasê zahîre dibir hewasê batîne ew hisa mişterek ji wê de li me dibir xeyalê. Îja dîrek ev cuz'iyat îja manewiyat yanî evê evê mehsûs na evê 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 xeyrê mehsûs. Evê xeyrê mehsûs cuz'iyat mesela meaniyê cuz'iyata ku tu vana bibî tê wî bibî ku a behsa wî dike. Ve kezalike la budde li irtisamil meani cuz'iyetî meaniyê cuz'iye ew fotrafkişandina wan jî lazim e jê re. Ê bêje mîn mehellî na. La budde jî mîn mehellî. Ha li irtisamil meani cuz'iyetî el xeyril mehsûsetî ne mehsûse ne el muteelliqetî hema bil mehsûsatî. Evana xwe bi mehsûse ve digirin. Yanî meanayê meaniyê cuz'iye ne û ew meaniyê cuz'iye ku muteelliqê bi mehsûsata va ne, a lazim e ji îrtisama wan re, ji fotrafkişandina wan re, piştî tu fotrafê wan dikişînî, lazim e jê re çi bîn mehellî ku ew jî gerek cîkî jê re hebe ku xwe ku li wê der were qeydkirin. Wa huwa îja li wahîmetu ew quwa wahîme ye. Navê wê quwa wahîme ye. Wiha hina. Di vir de çi heye? Hisê miştereke xiyal bî de wahîme ferqekî çêkir navbêna wan de. Ji micme'ê hisê miştereke çû bi bal xiyalê ve, di xiyalê de toplu olarak heye ama tefsîlatlî nîne. Tefsîlatlî nîne. Ji bûna tiştê ku xwe bi wan Mehsûsate ve digire cuz'iyê wan, înciyê wan, încelixiyê wan. Mesela wela ji vî mesela yekî tu dibînî ji wî sûretê wî da, rengî wî da, şeklî wî da düşünce dibî, hereketê wî, tewirî wî, tu dibî wela ev ya însanekî merd e, pehliwan e, we ya xwe başî tê de heye, dirûvê başiyê van cuziyata ku tu jê bigirî bînî çi bikî, dê anca ev ya çe wahîmê, ev ya wehm e, yanî ku ne ji hisa mişterek heye û ji wê xiyala ku tu ferd û fotografa digînî hevdu, ku tu digînî hevdu tu jê vana derdixî. Evê derxistinê tamamîlen navê vî ya xiyal. Çimkî cuzî ne. Evet, em derbas dibin. Ve ha huna quwwetun uxra. Li vira quwweteka din jî heye. Fil batinî di batin de tudrîku fil umûrîl mehsûsetî. Îdraka hinkî umûrên mehsûse dike ma la yudrîkuhul hisû. Ew yanî tiştê ku his îdraka wî nake ew îdraka wî dike. Quwwekî wisa heye. Ha mîslul quwwetî fişşatî. Ve tamam bû manewî wekî ku me got. Tamam bû manewî. Mîsl quwetê fi şatî weke quweta di pezekî de elletî tudrîku mîne zi'bî quwetekî wisa hema ku gur his dike ma la yudrîkuhul hisû yanî bi çav his nake hema ew ew weka manewî his dike ku gur hat hema ferq dike yanî ha yanî ne Ew hisa ku wî dibîne nabîne neyartî zan. Nezan. Ya tiştê ku ne li ber çava be ger tu bêjî. Erê erê. Yanî ku gur dibîne îja neyartî jê re tê îdrakkirin. Nezan. Hisa neyartî ku hicûmî min bike min bixwe. Ma la yudrikuhul hissu we la yueddihil hissu a his jî vî tiştî nayîne. Cî nayîne yanî bi vê dîtina mê ji gurê re dîtin. Neyartiyê neyartiyê nayîne meydanê. Nayîne meydanê. Fe innel hisse la yueddî ille şekle we lewne. Ew dîtina wî tenê şekl û lewnê tîne meydanê. Fe emma enne haza haza darrun ew eduwwun we menfûrun anhu fetudrîku quwwetun uxra we tusemma wehme. Îja ev ev gurê ku dî a ew ew dîtina wî dîtina wî ancak şeklê wî dibîne, rengê wî dibîne. Ha ema ku ji wî şekl û rengî ji wî şeklê wî ku wela ew ê zirarê bibîne û neyar e, neyarekî menfûr û enhû ye, a ev ya ji çi îdrak dike? Quweteka dinê jî dide îdrakkirin jê re, fetudrîku quwetun uxra, navê wî jî wehm e. Me. Ve li hifziha min mehellin axere lima merre. Çawa me derbas kir? Ji bo hifzkirina wê re. Ji bona hîfzkirina evê van cuz'iyê cuz'iyê menewî. Ne wisa? A ji bo vanê hanê ra jî. We li hîfziha ji bo hîfza evê wehma mesela çê dike ku viya neyar e ya ev ya însankî rengî xweşik e ev ya nêka qencî qencî tê de heye ji rengê wî pîsik e wela ev ya nêka pîsikî jê çê dibe ewe li hîfziha li hîfza viya ra lazim e mîn mehellên axir. Evet. Min mehellên axir e cîkî din gere hebe lîma merre ku me derbas kir me got çi? Lienne quwwetel hifzi wel beqayî xeyrun quwwetil qebûlî wel îdrakî yanî ew bû. Wa dibêje lîma merre tiştê ku ev derbas bû derbasbûn ev bû kî ev quweta manewî Quweta manewî ew quwetekî ye di tebîetê her tiştekî tebîetê wî ayrî ye, her kes neyarê xwe nas dike û ya her kes di dîtinê de di tefekurê de yanî qelbê wî ya bi başiyê dere ya xerabiyê dere ya yê ew ê bi başî û xerabî tê çênabe tesîrkî tê de heye tune ye a ev yanê ka digire cîkî din hebe jê re. Îca çima? Ve lienne hafizel maanî geyru hafizi suwerî. Hafizê maaniya hafizê sûretan nine. Hafizê sûreta dewa re hafizê sûreta ê ku hîfza sûret kir xiyal bû. Ji wê xiyalê dihate wahîmê. Ji wê wehmê ev hîfza ku van özelîka jê derkevin û wî ya ji mihafiza wî bike ew jî tişkî din jê re lazim. Ji wehmê ötesî ji wehmê ötesî tişkî din heye here here wê derê. Belê. Welî enne hafizel meanî xeyru hafiz suwerî ye. Hafiza meanî ya evê ku evê ku fotrafa di xwe de digirte navê wê Me got ew ke. Me got navê wê xeyal e. Îja ev ê ku meaniya di xwe de qeyd dike ji wehmê di mesela te diye me got ji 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 hisa micme ji hisa mişterek dişîne bal xeyalê va. Îja ev ya jî ji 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 ew kê ji wahîmê dişîne hafîzê. Ji xiyalê wehmê derve yanî ku wî fotoğrafî bibîne neyartiyê jê fehm bike û vê neyartiyê di hafîza wî de bimîne hunda nebe navê viya hafîze tê. Hafîze ye weye hafîze tu navê hafîze. Kema enne lil hifzî lil hissî xezanetun şewa ji hissê re xezanekî heye depokî embarekî heye. Hiye el-musawwiretu ew jî musawwire ye navê wê. Kezalike lil-wehmî xezanetun tusemma el-hafizetu. Navê wê jî yanî embara wehmê jî. Demek ki çawa ji hisê re xezanekî heye navê wê musawwire ye. Hisê re xezanekî heye navê wê musawwire ye ku dibe hisê muşterek yanî. Ji wehmê re jî xezanekî heye ku hate wehmê ya. Ji wê re jî xezanekî heye navê wê hafize ye. Wel mutezekkîre ye. Yani eva ku hatilatmiş dike. Yani wan meaniyê meaniyê cuz'î ye. We udwu hazîl xezanetî îja organê vê embarê li ku ye? Muexîru dîmaxî wew gere tune be seydele. Ew fî muexîrî dîmaxî bikira minê. Ne wisa? Tey me got. Na na waw li wê nabe şo. Minê. Me berê derbas kir me got çi? Me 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 got we udwuhuma muqeddime dîmaxî. Îja ev ya jî we udwuhuma minê. We udwu hazîl xezanetî muexeru dîmaxî îja. Ev ya muqeddem bû, ev ya muexeru dîmaxî be. Gere wew tune be. Ev udwê wahîmê, xezîna wahîmê muexerê dî paşa ji mêjî ye. Ev Ew ka ev sîgorta êrî ye ha. Zariya digo ku merd dakî awal ji para lêxe digo sê roja na digo ku bigê xestê anî dem bigê xestê bigê xestê negê xestê digo ê bimre. Dimre ne wisa? Lê digo dimre. Wela bidde li teserrufî fi suwer el mahsuseti wel meani el cuz'iyeti el me'xûzeti minha bil îcabî tareten we bis selbî uxra ew jî labide jî min quwetin uxra. Îja, temam, rast e. Evan fotrafê. Suwerê mehsûse veyaxud suwerê van meaniyê cuz'iye bir ba xwe îja quwetekî heye em hinka qebûl dike hinka qebûl nake wan îstîf dike wan bi keyf dike. Liteserrufî seyda nû dîqet bike labunde liteserruf fi suweril mehsûseti wel meanî yetî el mexûzeti minha teserruf bike yanî tê de di vî de jî daha quweta xwe qulanmiş bike, daha ji vê neyartiyê ya ji filantiyê jî ötesine here, xwe jê muhafize bike meselan bêjin. Xwe ya xwe başîtî tê de heye xwe nêzî wî bike, xwe yaxcîtiyê jê re bike, mesela tiştekî wan bêjin. Îca ku la bide teserrufî suwerî ma wel me'anî cuz'iyetî mexûcetî mine bil îcabî tareten mesela wele ev ya dirûvê rengî xweşike başike filane bêvane hereketî me nere me dê qencî tê de heye ez xwe nêz dikim belkî qencîkayî bigihîje min we bî selbî oxra wele ev ya nêka çavê wî ê ewka ye diranê xwe qîş dike bîş dike û filan bike û dike nûrûr dike ev ya jî tişkî din tê de heye a lazim e Çi lazim e? Min quwetin uxra. Tê nefsê îja quwetekî din ê ez olan di van bîlgiya da li gorî van bîlgiya îja îcraata tîne meydanê. A navê wê quwey ew ya bêje min quwetil uxra leyset hiyel hewasu zahiretu. Hewasê zahire nîne ew quwet. We huwe we huwe zahirun Hewasê zahîre nîne ev ya açık e çimkî hewasê zahîre tiştî wa tune. Nefs me got cuziyata re naçe kulliyata tesaewkê naçe. Detayliyê wî tune ye. Detaylî tune. Detaylî wî tune yanî na tefsîlat tê tune, cuziyat tê tune manayê ev. Mecmû û xiyal û wahîme û hafîze jî nîne. Ku em dibên quweka aîlî gere hebe ji teserrufatiyê re, hiye l-muteserrifetu hiye ve hadhihi l-quwetu hiye l-muteserrifetu, ev quwa ku teserrufatiyê yanî ku yetkî jê re heye. Navê vê quwê muteserrîfe ye. Quwa sonê ye yanî. Ev ku yetkî jê re heye di nava van bîlgiya de ew li gor van bîlgiya îja li wê gorê îcraat û emr û. Yanî ev ya baş e, ev ya xerab e, ev ya zirarlî ye, ev ya karlî ye, ev ya reşik e, ev ya xweşik e, ev ya beşik e, ev ana. We tusemma mufekkîreten yanî quweten mufekkîreten navê wê quwa mufekkîre ye, quwa ku difekkire, difikire û li wê gorî wê fikra xwe îcraata dide van Bilgiyan bi'tibarîn, bi'tibarekî mufekîre we muxeyyîletîn. Mufek, navê wê mufekîre ye bi'tibarîn we muxeyyîletun bi'axere. We tisama mufekîreten ez zonan we muxeyyîleten nevê muxeyyîletun. Minê. Tisama mufekîreten we muxeyyîleten. Muxeyyîleten bi'axere yanî bi'tibarîn axere kema merre çawa me derbas kir. Yanî ew îtîbara axir ku çi bû, ev xiyal çi ye, cem'a nabeyna hewasê zahîre û batîne ji bo ku dike, ji bo vê cemiyetê re navê wê mixeyîletê gotinê. Û ji bona ku Özellikê wan ji hevdu diqetîne, ev ya baş e, xerab e, neyar e, dost e, dişman e, navê wê mifekîretê gotinê. Sümme hunake quwwetun tef'elu fil xeyalati terkîben we tefsîlen tecme'u beyne ba'diha we ba'din we tefrîqu a binê eynî şû wisa ya. Ez zonan yanî di pey de piştî vê quwa hanê quwetekî heye ku ew îja îşlema dike di xiyalê de wan îstîf dike binê wan bi heva datîne we tefsîlen wan ayrî ayrî dike tecme'u beyne ba'diha we ba'din hinka digihîne hev hinka ji hev ayrî we tefrîqu beyne ba'diha wan ji hev qetîne yanê ez zonan ez hawê fehm dikim van bîlgiyê ku jê re diçin ji vê quwa mifekîre re ew radibe dosya ji wan re çêdike baba bilima ji wan re çêdike her yekî datîne ayrî ayrî wan di hafiza xwe de bi keys dike, bi cî dike yanî ha. Ha. Belê. Sümme hunake quwwetun tef'elu fil xiyalati terkîben wan terkîb dike bi keys dike di xiyalê de we tefsîlen tefsîlatî orena tecme'u beyne ba'diha hinka ji wan top dike beyne ba'diha we ba'dîn yanî hinka bi hinka re top dike yanî dibê vana vana qismê wan çeşitê wan ev in we tefrîqu beyne ba'diha we ba'dîn û hinka ji hinka diqetîne dibê vana ne ji hev in van ayrî ayrî dike we kezalîke quwe mufekîre viya Ve kezalike tecme'u beyneha ve beynel me'anî. Îca eynî zeman wan top dike û wan wan û me'aniya digîne hev. Yanî dibe ku wan wan suwera. Allah tef'elu fil xiyalati terkîben ve tefsîlen tecme'u beyne ba'diha ve ba'dîn ve tefrîqê dike ki ev ya reş e, ev ya spî ye, ev ya filan e, evana bêvan evana îca piçûk evana çûn îca şûn de Çi dike? Tecme'u beyneha ve beynel me'ani letî fî zikrî. We teferruqî. Ew ewan me'aniyê ku di zikrê de ku me behsa wan kir û jevqetandina wan. Ji binê rengê xweşikî em bêjin başikê delalê qencîtiyê jê îdrak dike. Em bêjin ferz yanî. Ji rengê pîşikê nebaşê diranê wî derxistiye, diranî fêx kiriye, dişmenayiyê jê xiyal dike. Seyda, Minê, Ve kezalike tecme'u beyneha ve beynel me'anî letî fî zikrî û ve tefrîqu. Yanî wan hinka wan me'aniya jî çawa mesela wan suwera di xiyalê de evê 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 xiyalê evê suwera bû. Îja evê wahîmê evê wahîmê me'anî ne. Îja evê me'aniya jî wan teva hinka top dike hinka jî wan jev diqetîne. Yanî wan. Yanî top dike ji di wan Manewiyata wî heye ya ew ê manewiyata wî ji wê topkirina wî baştiyê dibîne ve ya xerabiyê yê dide famkirinê ha. Ne ku hukmekî ji derva da bi wan li gorî wan îcraata dide wisa nabe ji ha. Na na rengê wan de tiştî derdixe. Ev ya di zêna xwe de bi keys dike ciyê wan. Binê, tiştê ku jê re tên wan bi keys dike, wan îstîf dike, wan dûz dike, wan evê evê ji hev datîne ba hev. Yanê çawa te diye tu tu embar memûrî eşyayê ku tê tu wan eşya her yekî dîzmî ji ciyê wî dikî. A eviya eviya tişkî wisa ye ha. Belê. Wa hazî l-quwetu îza îste'meleha l-eqlu Avê quwa hanê. Me got navê quwa quwa mifekîre ya quwa mesela quwa mifekîre bû o çi? Belê. Quwetun tef'elu fil xiyalat. Awê quwa mifekîre îste'meleha l-eqlu eql wê qula mişt ke sumiyet mifekîreten. Navê wê. Îza îste'mela wexta ku eql qula mişt bike mifekîre ye. Ve îza îste'meleha l-wehmu wextê wehm wê qula mişt ke Sumiyet mutexeyyileten, navê quwa muxeyyile ye. Ve udwuha, e'dayê wê, Eddewletu letî fî weseti dîmaxî. Eddûdetu letî fî weseti dîmaxî. Eddûdetu letî fî weseti dîmaxî. Yanî indî di orta beyîn de ye. Ema dûdet çima gotiye? Dûdet yanî. Kurmê orta mêjî ye. Kurmê orta mêjî. Kurmê orta mêjî ye ne? Navê kurmê orta Kurmê orta mêjî ye. Belê. Bes e zon. Bes e ya baba. Hadi esabekumullahu xeyran kesîra.